Ja, Pavel, einn sigur komin á 3, hvernig líður með þetta? Fyrir úrslitin, staðan 1-0. Get ekki beðið meira held ég á þessum tímapunkti. Þið náðu bara gífurlega góðri forystu í seinni hálfleik en missið það svona niður í lokin, varstu stressaður? Já, mjög. Þetta bara körfubolti og þú ert komin á hennan stað einhvern veginn í loka úrslita þá mín reynsla svo að það bara eitthvað sem að gerist inn á vellinum og það erfitt að stjórna í raun og veru. Þannig að þetta var kaflaskiptur leikur sem hefði vissulega getað dottið báðum megin. Var eitthvað sérstakt í gameplaninu sem þið varst ganga alveg bara virkilega vel? Já, bara mjög margt. Eiginlega bara það sem við vildum gera, við gerðum það þangað til við vorum einhvern veginn settir í þá stöðu að þurfa að taka ákvarðanir með hvernig við vildum hafa okkur inn á vellinum og svona létum valsarana svona dálítið fara dálítið á sinn heimavöll sko, með hvað við vorum að gera og svona verandi þarna var þetta bara eðlileg ákvörðun verandi 15, 16, 18 stigum yfir að það var ekkert óðurlegt við það að menn byrja að hugsa þarna og byrja að verja fótskot. Þetta bara eðlilegur hlutur og þetta gerist alltaf og svo talar við alltaf eftir alla svona leiki að við byrjum að verja fótskoti. Við gerðum það og ég held að Valur kannski svona versta liðið í deildinni til þess að reyna að gera það við. Þegar það fyrir minnka niður í 4 stig, þú ákveður að taka ekki leikhlé, ertu með eitthvað tímapunkt þar sem þú þarft að taka leikhlé, er þetta bara í mómentur sem þú ákveður þetta? Nei, bara einhverjar ákvarðanir sko, ég veit ekki, ég bara nema að sé eitthvað mjög merkilegt sem ég þarf að segja sko, að þú getur líka dálítið búið til svona dramatíska stemningu sko. Leiklega getur oft þýtt að það sé alltaf fara til fjandans og stoppa og setja niður og vera litlir í okkur sko. Í staðinn fyrir að bara halda áfram sem þessi strákur. Það sem við gerum, við tekum mjög fá leiklega út af því ég vil að þeir bara haldi áfram. Þannig að það nú svona aðalpælingin með þessu. Síðastu einvígi varst þú inn á vellinum hjá Val. Sérðu eitthvað mikinn mun á bara hvernig staðan er á þessum 2 liðum núna árið seinna? Nei, ég held þetta sé mjög keimlíkt. Ég held að við erum að spila bara á ákveðinni orku og hraða og stemningu og allt þetta. Þetta er það sem að Tindastóll gerir best og Valur er að spila dálítið á sínum styrkleikum sem að ég náttúrulega þekki mjög vel hvað er og þeir sömu og voru í fyrra. Þannig að þetta er mjög líkt og það sem var að gerast í fyrra og núna er bara spurning með hvort verður ofan á. Voru fléttur hjá valsliðinu bara, forveitisakir spyr, voru fléttur svo kannast við bara, ég hefði nú lesið þetta? Nei. Þeir eru að spila tiltölulega einfaldan sóknarleik sem að byggist bara á miklum hæfileikum í þessu liði og menn fá bara dálítið að gera þannig að auðvitað sá ég fullt af hlutum sem að ég hef séð áður sko, en það er náttúrulega styrkleiki hjá Val að þetta er mjög gott lið, þetta eru góðir einstaklingar en svona helsti styrkleikinn þeirra er að þeir spila mjög vel saman, þannig að það voru mjög mörg mómenta sem að ég kannaðist við. Tilfinningin þessi leikdagur að vera inn í þessu húsi, tróðfullt hús, byggileg stemning, hvernig leið þið bara í þessar 40 leikmyndir? Bara gaman, þú veist, náttúrulega ekki eins, ég fæ ekki að hlaupa, ég fæ ekki að berjast, ég fæ ekki að hafa þannig séð áhrif á leikinn og bara utan við hann og þetta er bara öðruvísi, þetta er minna svona adrenalín heldur en hitt en náttúrulega bara þegar þú ert komin í svona stemningu sko, þá hvort sem að þú ert inn á vellinum eða á bekknum eða upp í stúku þá er upplifun alltaf frábær. Ég var að lesa bara svona, ég fekk skilaboð að fá Pétur Rúnar inn á í lokin. Fannst þér að bíða svolítið lengi með hann á bekknum? Nei, Pétur var bara smá tæpur sko, þannig hann baði hann að koma út af og svo glemdi hann að láta mig vita að hann væri klár. Bara að loka, hvernig svo staðan á hópnum? Ég sé að Ragnar náttúrulega meiðist í leiknum. Er fleiri tæpur og hvernig staðan á honum? Það eru bara allir tæpur alveg eins og í Val og öllum öðrum liðum. Á þessum tímapunkti þá eru allir að glíma við eitthvað og við erum ekkert
engin undantekning á því og við bara dílum við það eins og hvað nú. Takk fyrir.